sichipembedzo. Christianity is not and it has never been a religion. In the mind of God, there is nothing like religion. In the mind of God, there is relationship. Are you getting me? Now, Christianity is our relationship with God the Father. Through Jesus Christ. Are you following me? So tikamakambasa Chikristu ndi ubale wa ifeyo ndi Mulungu kudzera mwa ndani mwa Yesu Kristu. Ndi chimene chipembedzo. Kotero kuti mwina tikamasaina mafomu achama ikabale religion. Ife nkulemba kuti Christianity. Zimangotero chifukwa choti tinauzidwa kuti ndi choncho koma sizo. Christianity has never been a religion. Okay, ubale sichipembedzo. Mwanipa njeo changate? Ubale pakati pa inu ndi bambo wanu ndi chipembedzo? Ubale pakati pa inu ndi makolo wanu ndi chipembedzo? Nde ubale wa ife ndi Mulungu zera mwa Yesu wakali chipembedzo? Sichipembedzo. It's not a religion, it's a relationship. But God was a relationship. Mulungu akufuna ubale ndi munthu basi. Not organized religion. Osati kuyisana nditu kabungwe. Osati za chipembedzo ayi. Za chipembedzo Mulungu sapanga nawo. Amen. Now you see, even kumambi logo mwe Mulungu apanga achidonetso ndiyeyo afuna upanga ubale. Now ndikuonesa kuti Genesis 1 verse 26 akuti God said, let us create man in our image. Chirenge munthu muchifaniziro chathu monga mwa chikhalidwe chathu. Ndemuzidi yangana muzidi betseranso. Maona kuti tirenge munthu muchifaniziro chathu image. Mawu amenewo in Hebrew ni tsalemu. Kani tselemu like tselemu T A C E L E M tselemu. Tselemu. Let us create man in our image. Mount image yo mukayangana mu Hebrew mount image it means tselemu. Now tselemu kangauzo lake unaona kuti mene ino mumaziyang'anira noka ba kalilole. Simukayima ba kalilole mazuona noka. Sichonchoka. Lemene Mulungu amati ndifuna ndilenge munthu muchifaniziro changa. Mulungu amalenga wina ofanana ndi iyeyo. Mulungu analenga nyama zonse koma kulibe chilichonse chimene chimafanana ndi Mulungu mnyama. Mulungu analenga mitunda, analenga nyanja, analenga china chilichonse chimene muchiganiziracho. Koma kulibeko china chilichonse chimene chinali chofanana ndi iyeyo. Nde Mulungu amafuna kuti alenge china choti akamachiona ichocho azizoona yekha. Adalenga munthu. Are you getting me? That is it. I've got a message entitled Tselemu. I will not preach it today. I will show you. I can teach on this alone. Now, see. So God wanted, when God looked, akamanda kuti image, ino ngudziwa mnapanga physics, mnapanga science. Image yako ndi chimene wewe ukuona pakaliona. Mukapita mukayangana pa glass, umadziona noka. Ndiye Mulungu akamayangana munthu, afuna azizoona yeye. That's what God wanted to do. Are you following me? Yes. Now, ndiye Mulungu analenga munthu muchifaniziro chake, komanso muchikhalidwe chake. So munthu sanangofanana ndi Mulungu. Komanso akamati khalidwe kuti nature. Nature. Chimene chikhalidwe chimene chili mwa Mulungu, chimene chimapanga Mulungu. Chimene so Mulungu anachitsanulira mwa munthu. Then fandirenge munthu muchifaniziro changa komanso muchikhalidwe changa. Asifanana ndi ine komanso azichita ngati ine. Are you getting me? Ndekuti munthu asita ndikoti azifanana ndi ine komanso azichita ngati nani kodi ine. So you see kuti munthu ali elevated above chilichonse muchilengedwe. Munthu lokwezedwa pamwamba pa chilengedwe. Ndekuti muchilengedwe mulibe china chimene chili ndi ulemerero kuposa ndani kodi munthu. Pakachoka Mulungu mwini ulemerero. China chimene Mulungu ayika mu ulemerero wake ndiye mwandani kodi mwa munthu. Are you following me? Now, ndiye munimvetsere zomwe ndifuna ndikambe. Ndiye munthu amene ikoma adachimwa. Ndiye musawere kuti ali muchifaniziro komanso muchikhalidwe. Tili modzeni. Ndiye I will tell you kuti china chitika ndi chani munthu adachimwa ndipo mumvetsere. Amen. Now, Genesis 2 verse 17.
koma usadye zipatso za mumtengo odziwitsa chabwino ndicho imba, popeza ukadya za mumtengo udzafa. Now you see, maoti udzafa ndithu alipopeza ukadya za mumtengo udzafa ndithu. Ukamawerenga Hebrew Bible, mawu amenewo amati moti tamuti, ndekuti mot moti ngati wedi imodzi kenako tamut tamuti. Ndikukamba kwanji kuti ukamawerenga Hebrew, ukamapanga study Bible, ulipanga study pamwamba sungathe kumvetsetsa zinthu zina mwakani yako. Ndio mafunika kuti ufunse zina kuti Bible lidalembedwa chiyako iyi ndechiyankhulo chimene alembacho amafuna anene kuti chani, chifukwa nthawi zina pochosa mawu mchiyankhulo china pita chinzake tanthauzo kapena mphamvu ya mawu imatha kuchira kapena kusiyana. Mwanipete nde mawu onena kuti udzafa ndithu ndi moti tamuti. Mawu kuti udzafa ndithu pofuna kutanthauzira mu Chingerezi amanena kuti akhale kuti in dying you shall die. Pakufa udzafa. Akana kuti udzafa ndithu nde kuti pakufa uzatani kuti udzafa. Nde ineyo ndimafuna kuti pabwere ana atatu kapena ana 4. Unabwera ana 4 amisingo ambuya abweretse. Mwaona nawe nde Mulungu akulenga munthu muchifaniziro chake. Now tidakambirana kuti tingobwereza because kutumiki kwa chiphunzitso mangobwereza ndikumakhazikika muchoona. Now munthu weni ndi chani? Munthu weni ndi mzimu. Koma munthu amakhala ali ndi chani? Moyo. Amakhala mu tiyambireso munthu ndi mzimu. Ali ndi moyo. Amakhala mutimo. Now imyo tikayima chonchi amene tikumona ngani kuti thupi. Ndekuti chimene anthu amaona mwa inu kuchaku ndi chani kuti thupi. Koma ngati mwanu muli chani kuti moyo. Inu weni ndi chani kuti mzimu. Tili modzi. Ndafotokoza mene moyo udakhalira. Mulungu adalenga munthu ngati mzimu. Tili modzi. Ndipo adaumba thupi kuchokera kunthaka. Ndipo anawuzira mpweya mu thupi ndipo panapezeka pali cha moyo. Are you following me? Now munimvetsere. Mulungu adamulenga munthu si apa ndi mzimu, moyo ndi thupi. Tili modzi. Good. Now munimvetsere. Abwere mmodzi oyamba. Adandenda. Ayambiwe. Okay. Ngekuti tsokoleriwe imaka ya papa. Chedaki. Now chimene chidachitika ndi ngati ukangomva izizi basi ndione kuti chikhristu tichimva kukoma. Mulungu sinzimuka. Now Mulungu anayika mzimu wake mwa munthu. Munthu ali ndi mzimu, koma mkati mwa mzimu wa munthu munalinso mzimu wanda wa Mulungu. Timozeti nde kupezeka kwa mzimu wa Mulungu mwa munthu ndi kumene kumampasa munthu kukhala ndi chikhalidwe cha Mulungu. Are you getting me? So munthu ali mzimu ali ndi moyo amakhala munthu. Koma munthu ali ndi mzimu wanda ali wa Mulungu. Munthu ali ndi mzimu wanda wa Mulungu. Are you getting me? Ndekuti munthu ali ndi mzimu wa Mulungu. Now ochimwa amene munthu adachimwa ndakamba kuti in dying you shall die. Pakufa udzafa ndithu. Now imfa yoyamba imene idachitika ngamati munthu wafa kudali kulekanitsidwa kwa mzimu wandani kodi wa Mulungu kuchoka mwandani kodi wa munthu. Nde iweyo umukoka uli pang'ono kuli ndero usunda munthu wachimwa uyo sunda MCO Now, momona munthu uje, so munthu uje wangosala ndi chani kodi wangosala ndi mzimu wake ndi moyo ndi thupi chako chachi. Koma mzimu wa Mulungu adali kodi ndekufako. Akamati uzafu kufa ndekutiko kumene. Mzimu wa Mulungu umene fuwa Mulungu ndi moyo. God is what? Life. Timozeti. Ndekuti chimene chimapereka moyo mwa munthu uyu chilimo chachokamo. Ndekuti moyo umene wangosala nawo ndi ndekuti ukatawala chifukwa chopereka moyo chanani kodi chifukwa chamamwaliratu. Chifukwa chopereka moyocho chinachokamo. Are you following what I'm teaching? Now ndemumvetsere Mulungu munimvetsere mwachidwi. Ndanena kuti in dying you shall die. Mukufa uzatani kodi uzafa. Now chifukwa choti apa mbireso
chifukwa choti apa uyu in dying wafa, ndekuti chasala chisala ndikoti chisala. Then without this death iliyo yandilali opanda ifa yamba ikiolekanisidwa ndi mzimu wa Mulungu ndekuti uisangana ngoti musoifa chani mzimu wopereka moyo mwandani kuti mwa iyeyo tukaya ndi afa bwanji mzimu wopereka moyo uli momo koma ifo mzimu wopereka moyo wachokamo in dying, then this one can what? Can die. Now ndipase ndisanzo china kuti mumvetsetse muyerekeze mtengo umene mtengo pasi pake mizu yonse yaduka. Mizu yonse yarangoni yaduka. Mtengo kuoneka ni mtengo ndithu pasi pake mizu yonse yarangoni yaduka. Mundi yake muona mtima ndimuopa Yehova. Mtengo umene pasi pake mizu njodulidwa. Mtengo umene uta etu. Ndekuti umene mzimu wa Mulungu kumachoka mwa munthu zili ngati kwasala ngati mtengo umene mizu yake njodula ndikoti njoduka. There is no connection pakati pa munthu ndani kodi ndi Mulungu. Ndekuti chimene chimapereka moyo mwa munthu chalani kodi chachokamo. Am I teaching here? Yes. Ndekuti in dying you shall die. Now what qualifies man to die? It is when the Spirit of God has left what? Man. Mzimu wa Mulungu ngati wachokera munthu iye wasala sopano wakufa. Nde akumayenda koma mwa iye muli system yacha ngoti yaimfa. Zilingati mtengo umene tukuti takausula kumizu taudula nde tsiku lomwelo mwina maminitsi omwewo takaukumbira pena ndikukwirira anthu odusanzonanga kuli chani ulimo koma mtengo chaonani wa fedi ungodikira chani kodi nthawi kuti kodi uume. Ndi zimene ndi munthu amene alibe Yesu akudikira angodikira nthawi basi kuti aume, because mwa iye mulibe mulichidwa moyo. Are you following what I'm teaching now? Yes. Ndakuti mukufa uzalani kodi uzala. Kufa koyamba mzimu wa Mulungu wachoka mwandani kodi mwa munthu. Now, mene mzimu wa Mulungu umachoka mwa munthu, chikhalidwe cha Mulungu chinachokanso mwandani kodi mwa munthu. Nde munalowa chikhalidwe cha Satana nacho chidwa tchimo. Chikhalidwe cha Satana chinalowa chifukwa chikhalidwe cha Mulungu chanani kodi chachoka. Are you getting me? Now, because I don't want to confuse you, I will stop there, then I will continue. Tilimozet, hawambele ni manjanya madawa. Amen. Udzafa nditu, it means in dying you shall die. Today, if I want to come back and ndikuleka nisilonda mzimu wa Mungu. Now, listen to me. Adam, after he sinned, analibe mzimu wa Mungu khala mkati mwake. Analibe mzimu wa Mungu khala mkati mwake. Analibe mzimu wa munthu osati wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu umene ali mwa iye umene umamulumikiza iye ndi Mulungu achani kuti udachoka. That is what it means to be a sinner. Tikamati uyu pakuti osadachimwa kandi yake ndityo imeneyo. Anthu awangolekanisidwa ndi Mulungu. Chifukwa chimene chimajoina ndi Mulungu ni mzimu wa Mulungu opezeka mandani kodi mwaliwo. Are you following me? Yes. Tingapitiliza choka penepo? Tingapitiliza choka penepo? Okay. Now, munthu wachimwa, mzimu wa Mulungu wachokera munthu, chikhalidwe cha Mulungu chokanso mwandani kodi mwa munthu. Munthu alibenso chitsime cha moyo chopezekera mwandani kodi mwa iye. Ndekuti he's only surviving pa moyo wa munthu. Chifukwa moyo wa Mulungu wamuleka munthu ameneyo. Amen. Now, Jesus, mene akubwera Yesu pano. Yesu akubwera kudzapanga restore. Kudzatipanga chani kodi? Restore. Okondedwa, Yesu akubwera kudzatipanga ife restore ku original setting yathu. Kuti ife tikhalenso olumikizika ndani kodi ndi Mulungu Atate wamphamvu zonse. Ndekuti moyo uja umene udatayika munthu atachimwa, Yesu akubwera kudzatani kodi kudzawikanso mwa munthu. Zilingati kuti munthu uyu adali wakufa ndekena kwa mudali kuti akumudzutsa. Are you following me? Yes. Okondedwa anandimvetsereni. Imfa italowa mwa munthu, pamene munthu adayamba kumwalira, munthu adayamba kudwala, munthu adayamba kuvutika, munthu adayamba kukhala obalalika, munthu adayamba kukhala mumphawi. Do you know, imfa ikamapanga manifest, imfa simangozionetsera ngati kumwalira.
Ifa izo imazionesera ngati matenda, ifa imazionesera ngati umphawi, ifa imazionesera ngati kusokonekera muzochitika. That is, those are what we call manifestations of death. Kumakhala kumene kukuonekera kwa imfa. Ndemukozoona kuti munthu amene alibe moyo mkati mwake sangapereke moyo kuchita chilichonse chomuzungulira iye. Chifukwa chake munthu akalandira Yesu, timapangazi zotukumanamizanazi kuti akhristu nazikupanga si Khristu, kupanga zamasewera. Akhristu ambiri panobada akali ku Nazare. Kuti uzane chilungamo, akhristu ambiri ali kuti ku Nazare. Chifukwa Khristu chenicheni munthu woti ali ndi Khristu weniweni, zina zimene zimatichitikirazi ndi chipongwe chachikulu kuchipulumutsi. Ndi mwana ndikopita kuchipulumutsi. Kuti basi munthu amene ali ndi Yesu ndiye akuti wabalalika. Kubalalika is a manifestation of the spirit of death. Kumakhala kuonesereka kwa mzimu. Pali zina zake ndi akulasika losamveka bwino olomusamusa ino kuandika pamene zili. Fasi ndikusangalatsa, I'm telling you the truth. Izi tikudwala simene Mulungu amafunira. Otapesa mavesi otsikimizirana kuti tidwale, Mulungu safuna tidwale. I'm telling you, that is not the design of God. Simene Mulungu adakuwa. Sindukamba kuti Mulungu yena sikudwala, koma tifuna tiuzane choona. Isanziwa choona. Ndipo chitimasuye. Amen. Nani kuti ya isisi sizoona. Inongona ngati basi Yesu janangobwera kuti mkalowe kumwamba. Ndiye anakhala kuti Yesu afuna Mungu kupita kumwamba. Ndiye kuti siku mda mlandira Yesu mbenda Mungu alile ka. Ndiye mutaniso baba. Ngati Yesu ili nkhani yongopita kumwamba. Ndiye kuti mkangomulandira mutani kuti mumwalire musipita kuti kumwamba mkakumane naye. Koma God wants you to manifest his life. Amen. Mulungu afuna tionetsere moyo wake pasi pano. Amen. Tamusele basilinga makale chonchi sizona isi. Silinga makale chonchi sizona isi. Sisi kuonesera Mulungu ka isi. Sisi Mulungu sakuoneka mmoyo yathu. Pamene Mulungu afuna moyo wako utani kuti uonekere kusera mwefe. Okondeka Mulungu angaoneke tili kukwinzi tili pa matrip. Mulungu angaoneke muchilo sowa chakudya. Sizona, musene ba sizona. Now, mukamona zoipa zimene zimamuchitikira munthu. Mavuto amene munthu akudutsa nawo si design ya Mulungu. Mulungu sadalenge munthu kuti adzavutike, sizona kama. Ndifanyake Mulungu polenga munthu sadamulenge kaye koyamba, adalenga chilichonse chofunikira pa moyo wake kumulenga komaliza kuti akayang'anire zimene Mulungu alenga kalezo. Because God has not created man to live in poverty and scarcity. Sada mulenge munthu kuti akakhale mu mphawi ndi moyo wakusowa. Olo mutakana inyo mukuyenda kuti muzipanga live in abundance. Inyo muzikhala nazo zinthu muzikhala nazo zochuluka. Amen. Osangoti basi zonamizana uyayi ati Chikristu. Tili ku Nazareti kwa Kristu ambiri padakaliwa. Amen. Amen. Now, Yesu Kristu wabwera kuzabwezeresa moyo umene udadayika mutimo. Munda wede mucha. Ndeta werenga talembani verse Yohane 6 verse 47. Koma imene tiwerenga mchingerezi ndiye mutanthauzire abusa. Yohane 6:47. Verily, indeed ndikuzani, I say unto you, ndikuzani inuyo, he that believes on me, iye amene amandikhulupirira inuyo. Yes. He that believes on me, iye amene amandikhulupirira inuyo, has everlasting life. Ali ndi moyo osatha. Azakhala nawo kapena ali nawo? Ali ndi moyo osatha. Ino pepani koma akatolika amene ankamasulira Bible yambo anatera kuita kwambiri. Maona kuti everlasting life adasokoneza mawu amene ati si moyo osatha. Mukawerenga the original Greek translation maona kuti everlasting life ndi zowe. Ndipo zowe amayimira moyo wa Mulungu. Ndipo onse okhulupirira mwa iye akhale nawo moyo ngati omwewo umene uli mwanda. That's the original translation. Manifestation of it. You know, I'm going to see what's church history. Bible, lawyer, I think I'm going to see what's church history. If some of you maybe don't know church history, my Bible, it was the Catholics who are interpreting it. Amen. Then, maona kuti moyo osatha. Wina kapena chipange na zero, chipange narrow down to level ya winadi. Kodi amene iye ngosatha ni ndani? Kodi amene ngosatha ni ndani? Mulungu.
amene adaliko chiyambikisa takhalepo ndani? Mulungu. Amene asakhalepo mweya ndi ndani? Mulungu. Ndekuti mwini wako moyo osatha ndani? Mulungu. Ndakamana kuti afuna kupaseni moyo osatha, Mulungu afuna kupaseni moyo wa ndani? Yetu kaya. Ndendizowe ose okhulupirira mwa iye asatayike koma akhale nawo moyo ngati omwewo umene uli mwandani kodi mwa Mulungu. Ndekhali sikutalika kwa moyo uye koma khali ndi quality ya moyo uwu. Quality. Inu ndifana ndifunse kodi uzuzu sumaluma galu? Umaluma galu. Inu mnako kukhalwa kwa malungo? Chifukwa chani? Mu system ya galu sanga dole chani kodi? Malungo. Chifukwa chani? It is a genetics, a type of life dog has. Sanga dole malungo. Ndimene moyo wa galu lili sanga dole. Tukaya. It's the same way kuti moyo wa Mulungu pali zina zake zimene sizingauchitikire. Amen. Inu pali zina zake zimene sizingauchitikire. Tukanga tuzoipa. Ndana kuti uzuzu galu amaludwa ndi uzuzu. Munthu amaludwa ndi uzuzu. Kwa munthu amaludwa malungo efwa chani? Genetics ya munthu. Imaulula kudwala chani kodi? Adapangana munthu. Imaulula kudwala munthu adole malungo. Koma genetics ya galu simaulula galu kudwala malungo. Now, tikamakamba za moyo utanyamula pano pawo. System ya moyo pali zina zake zimene sizingakuchitikire. Mwachisanzo, do you know? Una kuti zoma twalazi ndi chipongwe? Mulungu amadwala. Ndiye moyo umene ndi Mulungu limwandani? Ayi kapena mwina tilibe. Ayi mwina titendi kame chino mwina tilibe. Tinawo tilibe. Mulungu amadwala. Anambo wasauka. I want us to agree. Tinawo tilibe. Ulikati mwatu mulibe mukati mwaifu. Nde zimene sikutichitikira. In fact, inu mutamulandira Yesu mapanga graduate. You are not a human, you are a superhuman. Ino sino munthu koma ndinopambana munthu. Ndifanya ke Paulo pobalika posowa cholichula akuti mtundu wanthu awa tisingootsa kuti cholengero chani kodi chasopana. Chifukwa mtundu wanthu awa sunayembo okhalako pa dziko lapansi. Mtundu wa ifeyo tili ma nature awiri. Mene mukhalira pene popo have got two natures. Muli ndi nature ya munthu. Komanso muli ndi nature ya munthu ndi chikhalidwe cha Mulungu. Kuti kumene makhala pali cha Mulungu chili kati mwa mzimu mwanu. Nde pali cha munthu chimene chili kuja kwanuchi. Nde kuti chimene cha Mulungu chimene chizikupanga ndi control moyo. And yet, anthu ambiri cha Mulungu chimene chili mwa iwo chili pachani. Tinganoti chili pachani. Chilimo chili dormant. Kupanga kanthu. Changokhala. Cha Mulungu chimene anthu ambiri anachangodana kodi changokhala. Namuzende basi zoona. Sizoona. Cha Mulungu mai ndikuzani bambo ndukamba zindizoona. You are not supposed to be like that. Simela ukhala kwenye moyo wako. Kwa muda bado nami ulisibwela kala choncho. Basi nde kumahali Mulungu halimaine amene Mulungu alimayo mpaka atatu sanchito. Mulungu alimayo mpaka akusowa chakudya. Mulungu alimayo mpaka akatemera ka 60 chan. These things have to be preached. And I was super chungamo. And kuti mwaine muli cha Mulungu chili mwaine. And kuti moyo omwe umene uli mwa Mulungu. Moyo omwe unaikizidwa mwaine tamukhulupirira Yesu Kristo. Mbazo moyo osatha uli ngati malo. Ndikuonesa ni moyo osatha ngati malo. Yohane 5:24. Are you being blessed? Akuti zoonadi moyo osatha ngati malo sopano. As a realm, moyo osatha as a realm. Inyo muli malo amene otchedwa moyo osatha. Zoonadi ndikuwuzani kuti aliyense amene amamva mawu anga ndikhulupirira iye amene ananditumiza ine ali ndi moyo osatha ndipo sazaweruzidwa. Iye wachoka ku imfa ndipo walowa mu moyo. Wachoka kuja? Moyo. Kama mchani kodi? Moyo. Kama muli mchani? Moyo. Amusene bandiri mu moyo panopa. Ngati malo sopa muli mu moyo. Mumene muli panopa mulibe moyo mumachedwa mchani kodi? Moyo. Business ikale ndi cha? Moyo. Banja likale ndi cha? Moyo. Tanzi landire cha? Moyo. Mupanopa munachoka ku imfa munalowa mchani kodi? Moyo. Tanipesere mtaka kuti ine ndi makhala kuna peli.
nde inaenda sangochoka kuna peri ndikukhala kukanjedza tilimoze ndekuti munthu amene akundisakasaka kuna peri akandipeza chifukwa nalani kodi nachoka okoneka pana befe tinachoka kumalo otchedwa imfa tili malo otchedwa chani kodi moyo mumene pano patili palibe chimene chikulola kuti chizifa ndichani tamuseni koko ndichani tuzindikirasi kuti kuifako munachokako kuifako munachokako you have moved from death you are now in what in life ndekuti kali konse kamene kali kamwalo kalina kulandira chani kodi iletu isoma ndusoti mwaduka sindifuna mpaso abwene zauzimu sitimayendera makani achimidzi-midzi zauzimu timayendera makani avumbuluso ukagwira choonadiyo nkumayima patipo kuti izi sizikuyenda kundichitikira chani kodi chifukwa ineyo sindili kutiko kuimfa nalowa muchani kodi mumoyo then kuchokera pamene munthu umatha kupemphera umatha kukana zoyera kudani ife kanambira mulungu ali mafuta kuti ndichifuno chana kandi wabuza nivumbulutso uzidziwa weko ndilendifutangoti ndili mumoyo ine munthu usa basi ndingofana kuti heyakuti achatagwa amwalira ayamuzene bayi sitili kuifa baya andifani kuze I prophesy as far as I'm a pastor of this house ine sindizausula kuti akuti achangogwa never happen sindikuika mali wawo inalese chinazo kujani kodi kujani sebati makhala mumoyomo zamana kuti amene akupira mwa Yesu alidija ndipo lisuli mokhala ndimo koma so makhala kujani kodi it is not just you have eternal life koma so you live in the eternal life Amen. Tunachoka kalikali kuifa. Ife tuli mumoyo. Nde moyo sata undi muntuso. Mumve moyo sata simalo. Komaso moyo sata undi muntu. 1 Yohane 5 verse 20. Moyo sata undi muntu. Ani muntu amene ali mwa ifeso. 1 Yohane 5:20. Tikudziwa kuti mwana wa Mulungu anafika ndipo anatipatsa nzeru kuti timudziwe iye amene aliona ndipo ife tili mwa iye. Tili mwa ndani? Zina lake nani? Yesu. Zina lake nani? Yesu Kristo. Yeah, let's be together because onakamba tili mwa iye we natural tili mwa apengo. Tili mwa ndani? Tiambireso. Tikudziwa kuti mwana wa Mulungu anafika. Mwana wa Mulungu tumudziwa? Zina lake ndani? Ndipo anatipatsa ife nzeru. Anatipatsa jani? Kuti timudziwe iye amene aliona. Timudziwe ndani kodi? Yesu. Ndipo ife tili mwa iye amene ndiona. Tili mwa ndani kodi? Tili mwa iye. Ndakuti mwana wake Yesu Kristo. Iye ndi Mulungu ona ndi moyo wosatha. Ndekuti munthu amene walandira Yesu walandira cha? Walandira munthu zina lake moyo wosatha. Ndali mwa ndani kodi? Ndeli ndiyo muli moyo wosatha ngati malo. Ndeli muli ndi munthu zina lake moyo wosatha ali mtiko wamwene. Kamuzeleka ine sindingafe Mozisi mbira ya. Kayakula sindingafe Mozisi mbira. Mutamangira kuti palibe mulipo. Ndikuti mulipo. Zomwe ndikuzala kukazi ndizopya. Ati nani ndi moyo wosatha. Ndi munthu sinaki moyo wosatha amene Yesu Kristo. Akuti nenda chokaso kuimfa ndili moyo wosatha. Amene yo kamaenda ndekuti umene ukuchucha ndi chani kodi? Besi namalize ndasani zinthu zina zitatu za moyo wosatha omwe. Amusene balero ndi zina.
Inyo muliso ndi mzimu obereka moyo. Pano pasifika level ina kuti ndikamaliza kulalikira lyonchi. Muntu kumamva ntenda kuti amusiye. Oh yes. Charisma, in fact, even prophecy yanga sio malijira kuti malize ndo basi prophecy. Kama ndikali ni maji. Nikamala alika tonchi. Kuja apapa zikuzukuti. Nakusemeva ndipo ngati mzimu wa Mungu amene anaukisa Yesu Kristu kwa kufa amakhala mwa inu. Iye amene anaukisa Kristu kwa kufa adzapasa moyo matupi anu amene amafa. Akuti asapereka moyo kucha? Amene amatani kodi? Kudzera mwa mzimu wake amene amakhala mwa inu. Mzimu wera alimwenda? Anaukisa Yesu kwenda? Akuti mene anamuukisira Yesu kwa kufa ndi mzimu wera asapereka cha? Kumatupi atu? Amai, biology manena kuti thupi lathu analipasa chipepeso. Akuti pali zinthu zina zimene zimalizikala mu system yathu. Akuti thupi lathu limamenyana nazo. Eti? Ndiye limene ulili mzimu wa Mulungu mwaife kuti kunakhala kuti malo wachina chake pali malefu ena yake kuti simuzipempheranso. Munakhala kuti malo wachina chake chokuti kufuna chikupheni. Funa kuti muli mzimu opereka moyo uchibandula. Ndifanyika kuti mudzamwa chani kodi poison. Koma simuzana kodi? Saa kuti mubire mukachite kumkulanda kuti nakula. Ai. Koma mwina ena akakupanga ni poison. Mwina mwajasa kujasa poison. Mwina pena pake munalakwisa mafala amene mwamwa na poison. Nda kuti mzimu umene umapereka moyo. Malo poti musifa usapereka chani kodi moyo. Kuchani kodi? Pamusende batilipo. Mabusiness anu amene akufacha. Na kuti sini khairi mzimu wa moyo. Business yanga kumafa. Mafani ngokuzani Mungu kudanda welani. Unemudzuka anthu ama million kwa. Kisa koma kusoa zimene kufusa. Teaching imabereka zinthu. Business jera ndiraja ngoti moyo. Wani pesa Mungu. Kuchida kucha ino mapepa omwewo echiro yomwewo kukwira wina ino kuyikwira anthu muona kusiyana. So amene amakwira ndi angoli. Amen. Okondedwa. Manyumba aja mumaliza. Ma project aja mumaliza. Then kamba okuzani nkhani ya ulamuliro mutawalika. Faba tipa moyo. Tugamba ini class 1 ya moyo. Ndaru chinsimu chopereka moyo chiri mwandali kuti. Chisapereka sumwe kuti ngoti. Ndeko yamba mwaife muri Yesu. Amene akuti ine ndiye chira chondi moyo. Ndakuti iye wocheka moyo osatali mwandali kuti. 1 2 tachoka kuifa na lwamujani kuti. 3 mzimu opereka moyo mwandali kuti. Olumudakala kuti iwe ufuna kufa nekufa kwa. Fayindisi pali pose chikupuku sabasi. Chikungo wina. Mene mumabitira ku mafactory kuja kumava zima engine zikuwira. Ni mene moyo kuti ndikoti kuwira kani. Chikupoira mwene. Life comes in my life. Moyo. Simuzaya na rifo moyo bino mwe. Tuna kuti Yesu akachedwa kubwera. Tizikwira ntengo lwe nafa. Mtengo cha ndikuyamba matuka maboko. Simna ndive Yesu akachedwa kubwera. Tizikwira ntengo. Mitengo yose abereka asimaso ichi. Kwanu kuchi. Ukaukwira ntengo wabayo cha kugwedeza iwe bereke. Zonde kama zonde kazako za. Aulasa mevela kwa kufasata. Ndi azisuka muntu ntengo ndya. Awane chitakuona life. Awande panopa ulemu wao paine wao kusande au kulemekeza. Tinali pa nyumba, hii ndi kambaso kusuna lake. Tinali pa nyumba, mvula inayamba kumenya. Awa chapa zovala silibanja. Akuti hii zovala. Akutamanga kuti akene zovala mvula ndeya yambapo. Mukale na obasi mwafuse akuze Mulungu. Napita nakaima batipo, nema baja. Nakaima bachiseko. Naiuza mvula kuti akaza anga afuna yose zovala usiye kae akamaliza kutosa kuyambaza.
kumwana kuti mvula ine kubwera kuchokera kuntunda ine kubwera kuchokera kumusi mvula chanambo kumafika mpaka ndikufika mkompaundi mwathu mvula inabwera ndikayima ngati awani mboni ndikoma nanduza kuti panga Mungu akupasa demonstration of power uzipanga zimazona ngati sana sana mvula chanabwera abantu ndikwemba kubwera ishi napita pakomonana kuti ayada nakuti ubwerere ndikayankhule mata imabwerere namulemera message the prophet Innocent by the way he's coming this year the prophet Innocent yula says when down the road in the field naye uzafuna usiye inabwerere nde inabwera so nana kuti ndikuti ubwerere inatani kuti inabwera so kana nana kuti ndikuti ubwerere nakula mpaka malini mvula chenabwera ndikayima ngati mbali yakwati kumagoko awana maliza kutosa zovala ndipo atamaliza nana kuti naye uzafulaita nazo difula yambo kuko ena bona like abe nene mavafula chimosala asafula zipanopana inu antoina kutsusa akamama ngafula awalibe Yesu inu sonaba napa ngafula ama kupesa kilo ziwani ndeni kaya pele kuibesa ine zajanze kumene kubwera ku Yesu akacheka kubwera ichi nekali kuti chakunokola kuiuza kuimenya mdani takhalika apa inu nkhirisitu kuti chikhristu yake chimaoneka ngati kufitufikironi fomo panga zinthu zimene ntha makudalo ndikukusani ifika kuti afika aja ankafuna akopere kuti kodi isisi anthu amapanga bwanji koma analepheraso kuti kuine mwindi ufulu omatha kuuza ufa kuti usathe mpaka ndipeze ndalama awantandama ndalama kumene kuchokera silimaziwa mpaka lero nobody came kusaluza kuti we don't know kuti nachokera kuti and yet he came kamusene bamoyo wakupeti nawe ife sizamasewerapo ndipo kamanda kuti muli ndi moyo wa Mulungu musamaganizire Yesu wake uja amene anapachikidwapo muziganiza moyo wa Yesu atauka because Yesu zimene amatha kupanga atauka sana akatha kupanga sana asana nde Yesu amene mwalandira inu sili mwalandira uja asanafe mwamulandira atauka kuleko ena mwainu kwese pachitika ngozi wina wake kuyesera ukoma kumpasa kasuka ni mumfo ndose ngani ya Reverend Mose Makuda ananyamula mzimaya anabwera kusauza Reverend ali bakusela ndiza akulalika mzimaya anabwera kusabanga challenge Reverend akunda kwera ndi mwana ku mwana wa Maria ndifuna kuti Mulungu wana rani wodi amuzuse mwana iyo anangotenga mwana kupika mapero kumalalikira akuti hali isiya ina akuti akufuna na Mulungu wana azuse na sakuti ne nda atate issue ine anali wodi yapakati pakinu ndi Ismail mukalephera mwalephera ndani kuti fakali taimvesera sana chimwe muzinalanda ndi project yanu ine kwanga ndikulalika amwene munthu amapanda otenga mwana akosomolapo anakambweza kwa mayi akakuti akuchokoza sinapangekile mwana kuti Mulungu wanga amuzuse mwana nde Mulungu wanga amene ali kumamba kumaso amakhala mwanda wamuzusanda Kristo jitangosa tamuzene mutangosala pamwe kuti kuoleze mayo amen amen le revelation hii mafurika somo ngayibjira yonchi uzibembera soba anto kusala kuja siti masalira mavuto timasalira mavumbuluso amene ndi mphamvu yokonyesa ngani kwani mavuto acho izi musala kuja opanda vumbuluso zimuonda muzoona ngati fisitisa achikungoneneka sitisa madzi
kuti munthu ana kuti alivatendere olali ndi jalamanenipa landirani mtendere. Ani chimodzi mwa chimene Yesu anapereka mmene amapita akuti mtendere wanga ndikupasani osati wanga pamene dziko limapereka. Mtendere wa dziko umabwera munthu akali ndalama, mtendere wa dziko umabwera munthu akali pabanja, mtendere wa dziko umabwera munthu akali pa ntchito, mtendere wa dziko umabwera munthu akula zinthu. Koma mtendere wa kumwamba umakhala mtendere wosamveseseka. Pano amadaba kuti amwene chilichonse chimene chikuwachitikira akuzomana ndino koma ali pachani kuti atendere. Namuzene bandizikhala pa ize. I'll preach on peace. Ndikazali kinatendere muzawalandira mtendere muzi. Fauli mwakale mwa ibuyo. Amen. Amen. Now, tione sobano malamulo auzimu. Aroma 8 verse 1. Zalwano kumalamulo zizi. Namuzene bazalwano kumalamulo. Aroma 8 verse 1 mpaka 2. Akuti choncho sobano amene ali mwa Kristu Yesu alibe mulandu wa tsutsa. Ndangara mekili mwa Yesu maluwa mwamba. Tilibe jani kodi? Kodi tsutsa. Yet? Ndakuti jani. Chifukwa mwa Kristu Yesu lamulo la Mzimu oyera amene amapereka moyo lawamasula kulamula tchimo ndi imfa. Akusula za malamulo ngati? Akuti chifukwa mwa Kristu Yesu lamulo la Mzimu oyera amene amapereka moyo. Mzimu oyera amakhala mwanda? Ndakuti lamulo la Mzimu oyera amene amapereka moyo lawamasula kulamula tchimo ndi imfa. Now, lamulo la tchimo ndi imfa limatero. Aroma 6:23. Pakuti malipiro a tchimo ndi imfa. Ndi lamulo la tchimo ndi imfa. Lamulo yambete. Ndi Aroma 6 yomwe ndifika kuti koma mphatso ya ulere imene Mulungu amapereka ndi moyo osatha mwa Kristu Yesu. Ndakuti pali malamulo awiri. Pali malamulo nga? Lamulo yamba ndi lamulo la tchimo ndi imfa. Ndi munthu akachimwa mwa iye muloja imfa. Ndi kuli lamulo la chiwiri. Akuti lamulo la chiwiri ndi lamulo la moyo osatha. Amapereka nda? Umene amapereka ndani kuti Yesu Kristu. Ndikuwerengerani. Ndine musadani, ndikuwerengerani. Akuti choncho tsopano amene ali mwa Kristu Yesu alibe mulandu wa tsutsa. Chifukwa mwa Kristu Yesu lamulo la Mzimu oyera amene amapereka moyo, lamulo loyambete, lawamasula kulamulo la tchimo ndi imfa. Ndi lamulo la tchimo ndi imfa likuti chani? Pakuti malipiro a tchimo ndi imfa. Lamulo limenelo. Lamulo la Mzimu wopereka moyo likuti chani? Koma mphatso ya ulere imene Mulungu amapereka ndi moyo osatha. Mwandani kodi? Mwa Yesu Kristu. Ndikuti anthu onse amene ali ochimwa amene sanamulandire Yesu ali pansi pa lamulo lacha? Ali pansi pa lamulo lacha? Anthu onse amene sanamulandire Yesu ali pansi pa lamulo lacha? Aliyense amene wamulandira Yesu ali pansi pa lamulo lacha kodi? Ndikuti pali malamulo awiri. Munimvetseni, mmadziwa kuti pali lamulo limene limanena kuti chilichonse cholemera chikakwera mwamba chimayenera kuta? Ndi lamulo ndithu. Koma ndege kamauluka lamulo limene limakhala lilipo palibe? Lilipo. Koma ndikuti kuli lamulo lina lalikulu loposa litiro? Limenelo. Ndikuti ndege imayenera lamulo litiro lalikulu. Nde ifeyo tikamana kuti sitifa. Ndikuti imfa kunja kukulibe ili. Koma ifeyo tipa lamulo lalikulu loposa chani kodi? Imfa. Mene ndege imagonjesera lamulo lakukokedwa kuti situsikwe pansi. Iyo kumakapeza kuti kuyenda mwamba. Ndi meneso ifeyo tikugonjesera lamulo la tchimo ndi imfa kapena mulandira Yesu. Soenza kuti mwa ifeyo mulibe musojani kodi? Imfa. In fact, mwa imukani mwazimu mwanu mulibe tchimo. Bible likuna kuti akuti Yesu Kristu anasanduka chani kodi? Tchimo. Kuti mwesero okhala chani kodi? Olungama. Ndani kani mwanu mulibe muchimo mzimu mwanu. Oh yes. Machimo tikufunika nawo ali muthupi. Bible imati ntchito zathu mizina kodi? Sionekera. Kumene nakakula zipusa akanipusa mawu chonchipiro wang'ono. Pena pake ndipakali yani mwana kuti koma ine nakakuli sisi mwana atamakuza chonchi. Neno kuti ndi papa lamulo lalikulu. Lamulo la moyo. Lamulo la moyo osatha. Imene ndina Mzimu oyera. Chifukwa cha Yesu amene ali mwa ine. Ndagonjetsa lamulo la imfa. Ndekuti anthu kunja kusazifa. Anthu zawo sizifa kunjako.
muzifana ngati akuti chikwi chizagwa pacha pambali yako ndipo ati 10,000 pachani kodi pambali nayo koma sichidzakufikira iwe chifukwa chani sabusa simene mwatani kodi. In the name of Jesus. Can I finish now? Now, tribalamulo liti. Ife tribalamulo tribasibamulo liti. Lamulo sati. Ni number 1. Tili malo chedwa chani? Tili malo chedwa chani? Tunachoka kuchani? Tili malo chedwa chani? Tili mtu chedwa chani kali mwatu? Tili mtu chedwa chani? Moyo sata. Tili malo chedwa chani? Moyo. Tili mtu chedwa? Moyo sata. Tili simu pereka? Moyo. Tili basibamulo chani? Maisha bana wewe utafuna kuwa business yako iruke ndio usikira kulimbikira usikira kulimbikira kuti namuzereba ufurika kuti ulimbikire kuti zibizonongeke there's too much life in you. Lero sobano akuli mene mabasika moyo mu ndesi kuti moyo wanu wokha ndemuze awene Bible kama welinga kukoma Yohane 7:38 malemba akuti aliyense amene amakhulupirira ine mitsinje y'amadzi amoyo idzatuluka kuchokera mkati mwake. Akuti aliyense amene amakhulupirira ine ina sana ile message tibwereze Yohane 7:38 malemba akuti aliyense amene amakhulupirira ine Yesu Kristo mitsinje y'amadzi amoyo idzatuluka kuchokera mkati mwake. Mumatoka kuti madzi sizona mimi napanga po hydrology ngangati ndipo asalisanzo cha cyclone Freddy. Cyclone Freddy mvula ichena kwa masiku ambiri ndipo ni makwa masiku ambiri ota tebo inakwera mwamba nde madzi acha sana katokabe muthaka nangopulika ni muchamuona kuti kusoja anapulika kubango anapulika kuchirazo anapulika andi akasumbe ina wapulika mpaka manyumba zoona zabozi chifukwa chati madzi aja pasi pa arani kodi anachuka nde chifuneni moyo wati kukamwa ifeyo akuti mitsinje ya kodi ya moyo rivers of living water. So it's no longer iweyo kungokhala kuti uli ndi moyo aliko moyo umene uli mkati mwako uja sopano akuti koma inu imitsinje ya madzi amoyo sopano. Amen. Simzoti ndakali ku university mwaine umutuka namuzeyo mwaine mutuka mitsinje ya madzi amoyo mwaine mutuka mitsinje ya madzi amoyo then mfuna munduze kuti mwaine muzituka mitsinje ya madzi amoyo iniyo moyo mwaine mulibemo aroso kubira mwaine mitsinje ya madzi amoyo zetu kamanda mwaine then mfuna munduze kuti mitsinje umene umanyamula madzi ulibe madzi then munduze kuti mitsinje umene umanyamula madziwo Ndouma. Come on, I'm saying, but that's kind of serious. Now, Funguruso the John to us. Will you quit and what I'm going to say? I cannot fail again. I cannot fail again. Somebody are pulling for the sitting guy. So in Neo. What is the Venezuela from Manjama? I'm saying, but I didn't finish my farm, Manjamanga. I didn't finish my farm, Manjamanga. Mazara Riba and Wabasa Closa, your jazz. Hiyo mezoni ya tabu. Yo, Filipo dasi akina sumima. Mikaka mamo shuga mumura ti brenda tata. Alipo anataka kufanya moyo mulifa. Kwa sina makali moto wako inoteni. Ukamaza kwelo zobe za makamu ya mascrap. Umacho samu cha kuja kulisa umja. Wino ala mandusa. Anateka bajinga mbona uchana. Ada amene uchayi amachosa maspare la bajinga yoti kwenda ya bwana ake. Ndikumaka auza bwana kuno kia kuni spare ya gwapo. Ende kuti izimu haifa kamene. Chifa chilimwa iyeyo. Ali bantu kwasira zinthu. Mazo kuti makolo anasiya katundu kwa anati katundu kumusokoneza. Kumafutika. Chizimu umphawi uja chizimu cha ifa. I pray in the name of Jesus. Amen. Wanibe chimene chitafe manjamani. Amen. Mazo kuti olo anthu kwa basa school.
kuti skulu ina kupasa limuyendese skulu igwa yose kugwa musaiwale kunena kuti tsiku lina Yona ali mubwado ndipo Yona ali mubwado bwado namba kumata kumambira mpaka na majosa jani kweli katundu wabonyera mutimu mazi vulo linali kweli Yona ali chimene chimali mwa Yona ali chimene chimabweresa mavuto kungontenga Yona kumponya madzi anthu tangoona kuti katundu ali Yona ali alipo anthu ena ake ndikatundu basi iwo kufika basi uzima unongeka kampani yona kuti kampani imapita ku bankrupt kwa kampani mafuna ikawe mngongole kungobwera kampani chopeza la pesa masolution moyo moja mwa ndo option kombili kule machito nyumba ndo kuti bambo ndi maya madala mafuna kusiyana yo kungo yapo kila chiro nyumba anthu kuti kuya kukumabe pesana achina ndo imesini machisiwa uli iwe wabweresa mo ndani bodi moyo kosa yeye na ufuwa bweresa basi pa nyumba kuyamba so kuzibera amen amen moyo uzoneka moyo olombe uzeni zena sizima ino somnafe pomao atati mnafa pomana kuti awa ziweto simalo andi manjaja andi manjabu ena kuwa pasaka rulu afa siku mosi chiba kala zimene zili mwa iweyo cho tuna kuti alipo ndenake zizo sisingaende because afunika fumbuluso lili life tamusele ba life ili bwanji mwa iweyo life basi chili chose ukapeseka kusokonekera china chili chose ndaba kuteratu kashopu kuteratu iyo kungofika ntugambana basi basi kumunda taizo soka mali machi kumango uma zose mbazo limite mende kana chocho wawi kumalo lawo yosalola ndaba kwa sana sa profit fulo hili wao libe moyo tamuzele ba this time around ni moyo pali bose basi yani kama ni chakachi ndo chione sera moyo wangu nguli makaba zilizo tena mtasiku tamuzele badasiku ile hizi sana matikile na cha kuipira nikuuza ewe ukutani baba kwa ile tikilizo kuyakula kuyuza zochita kuitwa samaki kule promotion suma iziwa akase kuja usichanga buka zako upese ndio hivi maso ni mtu akauli usimu anarudisha kusianga na magrasi kuzuza ndi moyo chuka leo ni samalo ni moyo sacha iwe kali kwaseka kwenda ndi amakaso ya kuoza iwe kali kwaseka mbele kali mwayo ni moyo bano bande nanji ni bebe sina zomese na babebe so ba iwe ni moyo sacha ma professor jenda matira ba ye bali betu muno kutusa pesa hapa zo ati akale pela school you are too intelligent to fail sura kana ngwili kisomango muza tele wewe ni chipazua ndamona wasikase tele wasi nikamona kinaona ena mpaka saji ndaona ndoko kwa wewe ndikumasula moyo wewe nani kuti pakale moyo wena pali pose sala kwani kwa ngozi uli moyo wote kama hivi uliwetenda sunga kale uli moyo kwa wewe ni tega waifa in the name of Jesus. In the name of Jesus. I am a stranger to failure. I am a stranger to failure. Say, I can never fail.
manda ndikwazi usamba